Аԥсуа ҵарауаҩ, аметодист, шықәсы рацәала аҿар рааӡара знапы алаку Алықьса Касланӡиа аҵарадырраҿы илагала ахә ҳаракны ишьо, иара изкыз аусмҩаԥгатәаҿ еизаз инаҵшьны иазгәарҭеит аҵарауаҩ иааԥсарақәа, изеиӷьаршьеит иԥсҭазаара зыдҳәалоу аус аҿы аманшәалара, игәҭакқәа зегь наӡаларц. Иаҳҭаху акы заҵәык ауп. Ушаҳбац, даҽа 20 шықәса минимум инауҵаат. Иаԥуҵаз ашәҟәқәа, аметодикақәа, апрограммақәа, убарҭ рыла шаҟа зеқьҩыла иааӡозеи Аԥсны? Уныҳәазаат, абзиара умазаат, краамҭа уҳагымзаат. Ҳара иахьа Алықьса Махаз-иԥа идаҳныҳәалоит 80 шықәса ихыҵра. Аԥсуа изы уи қәра дуум, насгьы ашықәсқәа рхыԥхьаӡара акәӡам ауаҩы иԥсҭазаара зроуа. Уи, урҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны илшаз, иҟаиҵаз ауп. Убри аганахьала уи ишьҭа ӷәӷәала ианиҵеит иԥсадгьыл. Ауаҩышәара аганахьала ипатриотизмра, иуаҩра, иламыс уҳәару, даҽа ганкахьала иҿырԥшыгоу арҵаҩратә усуреи аҭҵаарадырраҿы алшарақәа рыла иреиҳаӡоу ақәцәаҿынӡа инаӡара уҳәару. Алықьса Касланӡиа дравторуп имаҷымкәа аметодикатә хархәагақәа, иара убасгьы аус рыдиулахьеит Аԥсны ашколқәа алагарҭатә классқәа рҟны аҵара зларҵо арҵага шәҟәқәа. Иааидкыланы аҵарауаҩ инапы иҵыҵхьоу аусумҭақәа рхыԥхьаӡара 150 инарзынаԥшуеит, урҭ рахьтә 23 ашколқәеи аҵараиурҭақәеи рзы аметодикатә хархәагақәеи арҵага шәҟәқәеи роуп. Иара убас Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра аҭыжьра иазыхиоуп ҳәа иаԥхьаӡахьеит даҽа хәышәҟәык. Алықьса Махаз-иԥа иҩызцәа игәы рзыбылуеит, ахәыҷы иҿы ихы наигоит, аду иҿы ихы наигоит. Анцәа дигәарԥханы дишеит, иԥшра ыҟоуп, исахьа ыҟоуп, ицәажәара ыҟоуп. Сыздырам ари ахаҵа иқәу уашьҭаларгьы иузымԥшаар ҳәа сшәоит. Сҩызцәа адепутатцәа рыхьӡала, ҷыдала сара сыхьӡала, гәык-ԥсыкала, иудысныҳәалоит аиубилеи, иудаҳныҳәалоит аиубилеи. Абри аусураҿы уҽырԥшыгоу, ауаҩраҿы уҽырԥшыгоу еиԥш, ақәра ду анҵыраҿгьы уҿырԥшыганы Анцәа уҟаиҵаат. Алықьса Махаз-иԥа илшеит ахатәы бызшәа алингводидактика актуалтә проблемақәа рыҭҵаара, урҭ експериментла рышьақәырӷәӷәара, убри ашьаҭала ахатәы бызшәа аԥсуа школ аҿы алагарҭатә классқәа рзы аметодика теориала ишьақәырӷәӷәаны апрактикаҿы аларҵәара. Алықьса Махаз-иԥа Касланӡиа илшеит ари аҭҵаарадырратә хырхарҭаҿы аԥсуаа рахьтә раԥхьатәи адоктор ҳәа аҭҵаарадырратә хьӡи, иара убас Аԥсны аҭҵаарадырра академиа алахәыла акорреспондент ҳәа ахьӡ ҳаракқәа раԥсахара. Акыр иаԥсоу Алықьса Махаз-иԥа, Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра ахьӡала, 30 нызқьҩык аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи реилазаара ахьӡала, хаҭала сара сыхьӡалагьы ишәыдысныҳәалоит 80 шықәса шәхыҵра иазку аиубилеи. Арҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны шәара шәеицырдыруа шәҟалеит аԥышәа ду змоу, абаҩхатәра злоу аҵарауаҩ, арҵаҩы, ааӡаҩ, аметодист иаҳасаб ала. Шәыԥсҭазаара зегьы азышәкит, хамеигӡарада амаҵ азыжәуеит иԥшьоу аус, аҵарадырреи ааӡареи. Шәыхьӡ хьтәы нбанла иаанхоит арҵаҩратә ҭҵаарадырраҿы. Иаҳҳәар ҳалшоит, шәыбзоурала арҵаҩратә ҭҵаарадырра ҽаԥарак ԥхьаҟа иԥахьеит ҳәа. Зыԥсҭазаара зегьы апедагогикатә ҵарадырра иадҳәалоу Алықьса Касланӡиа иԥышәеи идыррақәеи ирымаидахьеит акымкәа абиԥарақәа, иус еснагь ҭакԥхықәра ҳаракыла дазнеиуеит. Сара шәсазҵаауазар, исгәаласыршәар сҭахуп Никәала Кәыҵниа иажәеинраала: «Аамҭа шԥацо, бзиа збаша, аамҭа шԥацо, сҩыза, ишԥа, иналаԥс-аалаԥсеит ҵхахәашла, иналаԥс-аалаԥсеит ижәба». Аҵага шәҟәқәа хаҭала реикәыршәара снапы асыркит 80-тәи ашықәсқәа рзы. Усҟан атеориа иаҳа ирацәан арҵага шәҟәы аҟны, апрактикатә ган маҷын. Ԥҟарала, теориала абызшәа аҵара алшом ҳәа исыԥхьаӡеит. Даҽакгьы убысҟан аусура саналагоз, абызшәа, ахатәы аԥсуа бызшәа аурокқәа хазы иахысӡомызт, алитература аԥхьара иалаҵан иахысуан. Уи иашам ҳәа исыԥхьаӡеит, аиааирагьы згеит ҳәа исыԥхьаӡоит, урҭ хаз-хазы иахьҭрыжьыз. Аԥсны аҵарадырраҿы иџьабаа илагалеи рзы Алықьса Махаз-иԥа изныкымкәа иус ахә ҳаракны иршьахьеит. Убас 2011 шықәсазы ианаршьеит Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара, 2017 шықәсазы Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ ихҵан. Анна Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.